nazwa tego kanału. To Truck and Furious. Jest jak wściekły. Patrzcie co mam. Kalarepka. Bardzo jest pyszna. A więc tak. Jem kalarepkę. W osobówkę już się spakowałem. Cóż mogę powiedzieć? Nie wiem kiedy ten film będzie emitowany. Czy to w poniedziałek, czy to w czwartek. Życzę Wam miłego tygodnia z weekendem. Niech tak będzie. Cześć!